Lahorijan Karbi Rongbari Malong DC Pen SP Kahumridam. Japra lang solong purthimi akemang amai pialong radaphan akejoy pen long lepata keron. Ingdeng pho Karbi Anglong Labor Union ningkan isek amai pilapen arpu kachilaramai kangni. Kardong pinyada pa berta long pen elisang pi marvelous rong parpi nonar jo ikta berta angton pen. Bukajan LA constituency angkang Karbi Anglong pen Nagaland ahoy kedai Lahorijan Karbi Rongbari Malong kedamtang phaikuni ni phai koira phorni Karbi Anglong District Commissioner T Hek Pen DC Superintendent of Police la pen Assistant Revenue Officer atum kahumridam. Birta kilong dun atengki Karbi Anglong pen Nagaland ahoy kedai Lahorijan along aduya hoy kachirai komji aphan akimang pen Karbi Anglong atok ano pen Karbi atum chingrum si don pharoket homra phokep sosia Karbi atum kedamtang penang aningkan pen rong chukim ponsi arong amenta Karbi Rongbarim pusi amen irpon. Bonda kopai kelang no jok kedamtang phaikuni ni phai Christer kep ajo por phaiket homa por malom penang aning kelang no Karbi atum la pen bagan Abenguli atum aphan JCB rongrang pen damsi kanghu kanghi ason tengkheng ponsi hum plikep sosia hem pri phalangno pithailo. Laso puthak birta la pen social media long penang chethangsi Karbi Anglong DC SP la pen ARO atum arjulong si lam kedo adim humri damsi langdamlo. Bangso dimalong insam jin pen kido kethak ji aphan Karbi Anglong DC SP atum penta radaphan than pachinitikan. Bangso hud ARO pen adimaklong langtar liponsi bangso dimalong non amada bangke inud ghatak pu abang phusi long lepata along amen dulang. Athe alam ke omphuing dipi la pen pele khiji atumta ghatak pen longle ki thilok asai si keklem. Ahem phu binong kalilang la pen non Karbi Rongbarim arad atumta ghatak pen si longle ki thilang pusi thanpon. Lasia hoga hempu ko majine laki apor hutsi chinipon po. Sita nona bangke labang solong le hempu binong ke Karbi Anglong Autonomous Council aridengsi dolo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atumsi labang solong le ko mada phansi ki piponji ma la solam na bangke mua apor hutsi thekpon long to. Boka jampe nananterang Karbi Anglong Live. Purthimia kemang mate methang longle methang ahem phupu athepi en ponsi kedamtang phaikuni ni phai koira throk arni bokajan LA constituency angkang apharman japralangso cultural complex along longle pata ke joypen keron pon along Karbi Anglong Autonomous Council Revenue Department atum chapaterpi ponsi di phulapen silunijan revenue circle angkang keparlo mate Pharoi Sira Narkep LA constituency angkang keparlo MEC constituency throk arlo kido arada tumaphan ake joypen longle pata keron pon amai ke paman pon. Mai ke phat he pialam LSAB chairman MLA Dorsing rong hangpen Karbi Anglong arlo atok anwa long kido rong radatum kidam kiwang kasiksak premium kachipi mowe tumaphan matha ponsi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hangpen labangso sai dengsi Karbi Anglong along MLA constituency pli along West Karbi Anglong pen chengsi Haraghat LA kedamtang phaikuni ni pha inkoira throk arni lapen pini phaikuni ni pha inkoira throk si arni lake dipuel e phan purthimia kemang pen lak isi akejoy pen longle pata keron pon pusi klardak pen lamjai pon Aluhi Sarpoman pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Dr. Numal Momin MLA Rup Singh Teron Dorsing Ronghang Bidya Singh Ingleng EM Surja Rongphar Mongol Singh Timung MEC East Karbi Anglong District Committee Amaipu Roland Killing Karbi Anglong Autonomous Council Revenue Department Staff Kido Lapen Pinang ke thegeding manpeng kido tum chetongdo Kachetongdun Aluhi Sarpo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen purthimi akemang mate methang longle methang hempu abang phuten aphanta akejoy pen longle pata pithaiji pusi ningje Lapen Karbi Anglong ahoy na hok tame latuma phanta longle pata piponji Lapen CEM Dr. Tuliram Ronghang lamchaga tengpen Nagaland ahoy kido Karbi Rongbari matum aphanta aprangsi amen hang ponsi longle pata pipon Labangso longle pata kiron pona mai long bang suri kep so se armu tum chetong dun si
RD pidunsi mesen pen pachun ponlo no longer potang bersedia ke bagi iklan lada untuk presmit pihak opo dak bumi di sarkuna lo hoda amni konferensi lo dia tu masuk putih ke bang longer potang pihak perang hoda bumi sarkuna itu berhambat ke bang bangkit di kau lagi lo sendiri punya sarkuna yang pilih tidak hoda ke pilih atau di pudana ke dia dorong longer potang pihak lagi tu pihak nah tu kita anggaran pensiun lo kita bijum pensiun lo lahai bangsa ke kerja tu lewat konsil pensi ni tu nasi ponji donor itu normal ke kecing siang denglo kecing siang denglo tu kita amri ada konsensi akini ada konsensi lo lapen ke orang ada konsensi harga ada konsensi lapen ke dak dipu ada konsensi bukan ada konsensi tanggung persen itu kecing si asa yang dengke lagi si ake joy pending long sotumpan kota ke jadi tukiran batangi ko benapi kijut jo don lagi to Bukajan pen anantirang Karbi Anglong live Kidamtang penanganar ni pen Karbi Anglong Labor Union pu sai chuti ki asong amahang nang thekdet pen api wang bom pen pining ana bangke ingdeng pho an ningkan sek amai pi nang talon longlo laso aning karong pen phaikuni ni phaing koira throk ar ni bangke ingdeng pho Karbi Anglong Labor Union ningkan sek amai pi lapen tiripi klem bangar pu kachilar padopo Karbi Anglong Labor Union na hin pen kachipatir pipon bangso ningkan sek amai pi taralangso alongsi paman ponlo Bangso Mailong Aluhisar Poman Pen Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Khorsing Timong Kachetong Dunalong Manja Aro Amaipu Sukur Singh Singnar Kurusar Bidya Singh Rong Piatum Chetong Dunsi Ingdeng Pho Ningkanesek Amai Padupon Bangso Porhood Karbi Anglong Labor Union Tiripiatum Arpu Kachilaramai Pamanpon Laso Porhood Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Khorsing Timong Pen Kaninje Pon ki non Karbi Anglong along sai kachutiki atum katikub dupik athe sai kachong dattang atangka kachilong liason dukok titi Lasilahai long Karbi Anglong Labor Union sai chutiki asong atum pen kachiraptun abangke kenang sot puta ningje pon Halapu arpu kimi kachilara mai long Karbi Anglong Labor Union CEC ke Japon thuji aphan pura maipu aphan Chandra Rongpi Joy Singh Kro aphan dun maipu Biren Singh Kathar aphan Kong Chunbang Jona Singh Teron aphan Rap Chunbang Jit Singh Timung aphan Dihin Rimbang Rai Singh Milik aphan Pachetak Chunbang Lapenan Parta Bidisar aphan Himari Terang Ajoy Rongpi lapen Pitor Tiso Tumpensi Karbi Anglong Labor Union asong kapangtang ponji aphan sai kedeng ponji aphan arpu pekpo Rung ri pulite dojam klem jam ini tu hai klem jam je pasti pini hai ko da sokar ni ikan ni da sokar ni pini support ni kote ini tumla bangso klem ke dami aputha Karbi Anglong semula ke situ dulu hai aputha ni tumla hai ke semula situ ni pantan itu Lewar pangtang pon, laku posting ko sok ni tu hai ke plan kita pinpen, tu hai ke cenderung lapang somai longkin ni tu lewar pangtang pon ni lepen lewar ni tu ke plan jodam ni tu tangka tame bangsip ya, ni tu dak lewar pojak tame bangsip ya, sinon lemang ni tu ke autonomous council dak ni tu CM home dak loturang ni pandai tu board donai board chairman ang pinebe na fee digital bang so itu rata kan yang mebu kopi ini pini arja puno kasi kado kabe lahai ni tum lewarong facility ko pima kedo pili ang development scheme ko pima lang ali badang de ke musli puno yang tu sabun puno ke sila government lang ali ang ke digital lewar to ang ke bayar ni News Report Karbi Anglong Live Nijang Karbi Anglong Kheronia long ningkan thomkep sosia prang Bihar pen kewang kebe kichia so tum longle adhi sukti
paikas ke klem mamen pen penanga jerding lo pulotang te jak kong pen chirai de titi lason si sarthi phang cholong leta chirai pidet jakong pen ka chirai de jok sarthi phang chota kodalong ke sedan du si chapai de bangso phiran ta ke hayatum long le chelong le si ke che asusi dobom lo bangso jo kidam tang phaikuni ni phain koi ra phorni Karbi Anglong Autonomous Council pen la hayatuma phan tharle pon lason thot si ke tharle thek ki un den along APHLC asong pen aning karong dun si rensing rong phar la pen arisang hotum pen sarthi phangcho la pen hemisi atuma phan archoda APHLC asong pen abangke kachirap kachitu dunji phan bangke kaiketa arjab ding lo la pen ready lo la pen isi Karbi Anglong Autonomous Council atum phan nili kachuningri kangtung mate kapachini kangtung bang la helo la kheroni chariali long ore kopli parai dak kheroni putiniali pen hapu parai kopli parai jongalong dikreng malom la sariali malom dake PGR along le side lo hala PGR long ke do akechia sotom hanta prabjin pen plung wek nang po tharle wek nang po busi nili pinila pherangkia thengno pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari tim Karbi Anglong kachari pon CM tuliram rong ha ke hai pen ke chenglok ladak alang litumari sangho do an han keroni pen moham teron Karbi Anglong live Lakhain koi raisi Borjan constituency dilai high school alongta kedamtang phaikoni ni phai krep hopen janjatia gaurav pakhwara ajaimek nangdengsi phaikoni ni phai koi ra throk ke kepajut ajaimek dengponlo janjatia gaurav pakhwara ajaimek lake Gulf of India pensi kepadeng to Jharkhand along munda akhai inglong aso akhai amena dera phan kachisong pi anokbe birsa munda phan kachema thadam aman pensi labang so ajaimek kedeng pon Dilai high school along kedam tang jakhong ni phai crep hopen prek jam ajaimek kedeng pon lake birsa munda phan kachikimo pon tribal wall art project essay writing drama tribal akikan lapen kilun ke paklang lapen prek jam ajaimek deng pon lo Lapen kidam tang phaikuni ni phain kore trogar ni kepadu siar ni lake community bhoj mate prek jama khai akitun kidang chepaklang ponsi group 4 angbong chepate si ke thomang deng along blue house hini ang deng along red house lapen ke cheng siang deng along green house atum chepalong pon aluhiaman pen kachitong dun dilai police station OC Akash Gogoi Serdhun English school principal Rajesh Kro KSA BRC dun maipu Nobin Rongpi lo thanbang phi lapen penangan ke theke ding atum chetong dun si RDP dunu lapen bangso jamek mesen pen pachun long pemelo pu dilai high school headmistress Jayanti Teron pi pen nang pachini dun News report Karbi Anglong live Tandi pinya ada ba berta bangke la pansi kang ton iglo domi thak me kardom